So saya minta kita minta mute dulu saya mute all dulu. So presenter dah bersedia presenter? Presenter? Okay so kita akan teruskan dengan guideline. So please ensure your mic mute during the session untuk para peserta. So kita minta tidak perlu share lah, sebarang button share tu tidak digunakan kecuali presenter. This session will be record lah. Okay, so kita akan recordkan, so kita akan share workshop kita ini. So yang ketiganya, please use the chat feature. Yang ni kalau ada chat, so you boleh raise the hand. Kalau tak dapat, kita raise the hand and then wait Q&A session lah after at the end of workshop. Okay, yang keempat, do not use the screen sharing feature. So tidak hanya presenter saja boleh share. Kita minta share presenter saja share. Yang lain mohon tidak menggunakan button share tu Okay. So yang kelima, semua partisipan dikenaki masukkan maklumat berkaitan borang kehadiran Kita borang kehadiran kat sini iaitu kita ada QR code yang kita akan masuk dan masuk link lah. Kita akan paparkan at the end of workshop nanti. At the end. Peserta dalam dan peserta luar lah. Itu sedikit garis panduan untuk sepanjang masa perjalanan kita nanti. Ini borang kehadiran lah, kita akan paparkan di penghujung bahagian nanti. Okay, saya kongsi balik Facebook PO e-learning. Ini Facebook PO e-learning. Okay. Kita ada juga YouTube. Okay, YouTube yang share yang lepas. So workshop today pun kita akan recordkan dan kita akan wawarkan dekat di sini dan juga kita akan bagilah link ni ke untuk mudahkan boleh masuk laman YouTube ni lah. Okey, di laman YouTube ni. Video dah yang minggu itu masa puasa minggu. Kita ada masa lebih kurang 2 minutes. So nanti kejap lagi kita akan pass kepada presenter. Kejap lagi kita akan pass kepada presenter. So para peserta baru, selamat datang. Okay, terima kasih, selamat datang. So around 2 minutes, kita akan mulakan workshop kita. So hari ini akan disampaikan oleh Puan Yoh Posi daripada Mechanical Engineering Department, Politeknik Kurma. So kita masih menunggu beberapa peserta dalam masa around 1 minute ini sebelum kita pass ke Puan Yoh. Okay, kita harap at the end of workshop nanti kita dapat input berkaitan dengan effective PowerPoint presentation. Okay, sedikit ilmu sebab daripada sharing knowledge ni tentang fundamental how to present about PowerPoint online. Then we have maybe we share about 365 PowerPoint or all other version 2007, 2013, maybe 2010, 2016 or terkini version 2019. Maybe Puan Yoh. Okay, Puan Yoh boleh bersedia? Okay, ready. Okay. So next we have pass button to Puan Yoh untuk share and start the session lah. Okay, already para peserta harap ready So pastikan anda berada kat unmute. Okay, untuk makluman workshop ni akan direkodkan. Okay, so saya pass kepada Puan Yoh.
Right. Morning, salam sejahtera. Before that, allow me to share my PowerPoint dulu. Okay, para peserta dengar? Para peserta boleh ya? Ya, okey. Boleh dengar jelasnya? Apa ni suara boleh? Suara boleh? Masih intermittent? Tak berapa dengar lah. Sekarang dengar tak? Dengar tak? Puan Yo, boleh kuatkan suara sikit? Saya rasa ada Tak clear. tak clear. Puan Yo, boleh maybe ada open dua mic, maybe off one mic, something. I only have one mic at the moment. Okay. Saya cuma ada satu mikrofon sekarang. Suara dia ke dalam lah. I know, I can hear it too. Sekejap, let me try something. How about now? Masih lagi ada intermittent? From moderator, okay. Presenter. Okay, can you see my slides now? Okay, slide. Okay, Puan Yo. Okay, boleh nampak slide sekarang? Okay, maybe boleh besarkan sikit lah. Okay, saya minta maaf, saya terpaksa offkan kamera saya sebab Okay, what okay. I thought was It's okay, it's okay. my kamera Kamera okay. Mic jangan off lah. Mic jangan mute. Ya, mikrofon lagi ya. Okay, okay. Alright. Start now. Okay, welcome ladies and gentlemen. So for today's title, Effective Education Presentation with PowerPoint. So it's an online workshop series lah. So this is a third session. My name is Posi, and then for moderator today is Encik Fauzi. You have met him just now. Alright. Actually, if you want to prepare a presentation slide that you're going to use in either your class or for training, might as well prepare one that you can use for polytechnic cases, like for your validation kan, atau untuk kenaikan pangkat ke, untuk MQA ke, EPAC ke, not just something that you use to share with your students lah. So a lot of things to be considered actually. I can't see my... Is it moving to the next slide? Okay, teruskan, Puan Yo, teruskan. Sebab saya tak nampak pergerakan slide saya sekarang. Cik Fauzi? Ya. Saya tak nampak pergerakan slide saya sekarang. Saya masih lagi di page title. Same tu lah. So maybe on slide tu reduce lah. Okay? Okay now, okay. Okay, alright. Okay, sorry about that. Some technical glitches. Okay, at the end of today's course, what my aim is that you should be able to, the first one is to differentiate PowerPoint versions, and then followed by locate and use tutorials on PowerPoint, locate and use tutorials to convert PowerPoint into an interactive module,
followed by identify fundamentals of how and where to present your PowerPoint online, and lastly, identify fundamentals of creating effective education slide complying to MQA and EPAC needs. Okay, so kalau tengok pada title, dia ada terbalik sikit kan? Effective education, presentation with PowerPoint, but dari segi aims, dia bergerak daripada PowerPoint dulu. Okay, actually, there's a reason why. I don't see my slides now. It's loading. Cik Fauzi, I'm having problems with my slide. Okay, show next. Saya tekan next, paparan saya tak ada apa-apa sekarang ni. Saya tak ada control button totally. Bagi dia punya apa panggil? Slow, minimize slide. Dah tak ada, I don't have the control button anything at all dekat sini. I try share daripada desktop dulu. Okay. Sorry ya, ladies and gentlemen. Okay, share desktop. Sekejap. Saya stop sharing dulu, saya share dari desktop dulu. Minta maaf, so these are the glitches if you go online actually. Let me download my files dulu. Can we show with my browser? Yeah, why don't you try with the browser? You try with the browser. Okay, now you see the browser? Yes. Yes, please. Okay, so next slide. Next slide. Then go to the third slide, please. Third slide. Third slide. Yes, third slide. Thank you. Okay, now? All person okay? Clear? This is the second slide. Third slide. Third slide, Third slide. Okay. Okay, all right. Now, this is the third slide. Now, ladies and gentlemen, for the following slides, you are going to go through a few slides yang similar, but they are all screen Tak capture. nampak lah. Tak nampak? Nampak sekarang? Kecil sangat. Tak nampak. Jelas. Saja. Suara very soft. Gambar slide terlalu kecil. Still tak nampak sekarang? Still kecil gambar slide. Sikit lagi tak nampak. Tak nampak. Thank you. Komputer screen okey, kalau guna komputer okey. Nampak besar lah. Dia bergantung, okay, this is a problem with PowerPoint yang kita ada sekarang ni. Bila kita, kalau masih ingat lagi, one of the aims tadi adalah untuk paparkan. So, bila dia appear pada certain hardware, contohnya kalau pada mobile phone ataupun bergantung pada versions yang tuan-tuan dan puan ada, paparan dia berbeza nanti. Hello, boleh dengar? Okay, much better in landscape view. Yeah, so this sebenarnya that is why it is crucial for you to know your version, your PowerPoint version, and also your apparatus, hardware yang kita gunakan. Okay, Cik Fauzi, saya cuba share dari desktop. Hello, Cik Fauzi. Okay, Puan Yu, boleh teruskan je, boleh? Kami nampak. Teruskan. Okay, alright, okay. So, yang ini adalah screen 2019. Cik Fauzi, next please. Slide seterusnya sehingga 2010.
This is 2013. Next. 2010. Next. Okay, this is 2007. 27. Okay, next, Cik Fauzi. So, bagi yang perasan, yang prihatin, if you notice, okay, the differences can be seen very clearly, especially at the ribbon. Ribbons ni ada tools yang ada di bahagian atas, it's at the top of your screen. Okay, next, Cik Fauzi. You also need to know that for certain PowerPoint versions, it has limitations. Okay, this is an example of comparison between PowerPoint Microsoft 365 and PowerPoint 2013. Okay, you notice over here, there's only two next Cik Fauzi. Okay, this one. So for your, if you notice only here, there's only two chat for PowerPoint 2013. But for PowerPoint 365, you have everything available. Next, Cik Fauzi. This one is PowerPoint versions and also the limitations on hardware. I purposely highlight this on feature action. Feature action on PowerPoint is playing YouTube videos. Okay, for your information too, if you were to play the YouTube on the PowerPoint for PC, no problem. PowerPoint Webs, no problem. But the feature is not supported pada PowerPoint iOS, iPhone, PowerPoint mobile. So kalau kita sediakan, if we prepare our slides on our desktops and then we share it with our students in LMS, you can CDOS, okay? The students cannot see the YouTube, they cannot access to the YouTube. Next. So, knowing how differentiate your PowerPoint version also determine how you're going to use your PowerPoint. So from now, in the market, in the pasaran sekarang, in the market, you have PowerPoint version 2007, 2010, 2011, 2013, there's one 2017 and 19, and then now we're using 365. Every different versions. Cik Fauzi? Sorry. Every different version, dia ada limitation dia tu. So that's why for this particular session, I stress on knowing your PowerPoint and knowing where to get the tutorials. Next, Cik Fauzi. Okay, this is an example of a tutorial that you can get online. Okay, it's a very easy to follow tutorial. Okay, so as you know, PowerPoint is a very easy program that you can use to design your own presentation. Next. So it is used to prepare slideshows, presentation for work, multimedia projects, just about anything you can imagine. Next. And if you open the slide screen, this is what you can see. On the left pane is your recent work, and then on the right pane, either you use you start from scratch or you start from a template. Okay, every PowerPoint version has this. The only thing is that the choices that you have on the right might vary. If you go on, let's say 2013, you have something like this, you can see something like this, but you go on 2010, you might have less template, but you always have a blank presentation. Next, Cik Fauzi. So when you start from a blank presentation, know your ribbons. Know your ribbons. Know what are the tools and the features that's available up there. Cik Fauzi, I try to request control and see. Cik Fauzi, saya cuba request control ya. Okay, control. Okay. Okay, but I cannot see let me minimize it first. Boleh teruskan Puan Yo? Saya tak nampak control button dia tu. Is the one? Okay. So on every tab,
on arrow tag, the ribbon, you will have this suggestion of designs of what to use. Okay, you have design lah, insert lah, home, and at the bottom it has a group of instructions. Be careful. Again, I stress, every PowerPoint version has different tools that you can use. Sangat berbeza tau sebenarnya. And then they also have this small arrow. If you can see here, this small arrow that if you drag down, you will have more commands like this. So for 2006 and above, that they have this minimize button. So if you think the ribbon over here, you have too many things, you can actually minimize it, you can hide it. So for 2013, Microsoft PowerPoint version 2013, if you update during 2016, you can use this feature. Okay, this is a new feature. What is it mean by new feature? You have one tab here that can actually allow you to access into your Microsoft account. So once over here, you can manage your Microsoft account. You can even update your photo here. Okay. Usually what we see is help button on our PowerPoint. Let's say we want to get help for editing, so we do not know, so we just click into the help button. Remember the question mark button? Okay, as for the newer version, you have less distress lah. They put as tell me what you want to do. So if you click on this, one thing cool about this button is that it will, let's say I want to find about add shape. It will straight away suggest add shape to you, and at the same time, they akan suggest juga when you click add shape, they will suggest juga what are the commands that you can use over here. So kalau the old versions, you click into help, it will have another pane paparan di sebelah kanan, a pane on the right, and then from the pane on the right, you will move to the tab on the ribbon and click on what you want to do. For the newer version, all you have to do is just key in, type what you want, they will suggest, and then straight away you can use from here without needing to go back to the text. So you can also customize your quick access toolbar to what you usually use to edit your file. So this is actually how it looks like. This is the same for all versions. On the left, you have a navigation pane for your slide, and then on the center is actually where you work on. This is where you work on for editing and all. And you have this ruler. Ladies and gentlemen, this ruler bukan saja-saja they put it there for you, it's also for your navigation. Okay, and I am explaining from a point of view that we know the fundamentals of the PowerPoint itself in order for us to create what we want. So this ruler can use for align. Okay, when you click down the ruler version kat sini, you have other guides like ruler, grid lines, guides. So this will further help you enhance your placement of picture, your placement of your text and notes. And at the bottom right, you will have other controls, mainly for zoom, and then also how your slide is look, 4 slide views. The 4 major slide views that you have over here is the one on the far left, bottom right, far left. You will get this. Sorry, you will get this. Okay. Let me go back. I can go back. Sorry, this is already placed. I actually went through 3 slides: slide sorter, normal slide, and play slide. So I continue. If you go to File, top left, you will have this. Okay, ladies and gentlemen, you will have this. These are actually called the backstage view. Okay, backstage view, you have other commands. Okay, if you explore this for version 2007, 2010, 2013, 2016, then 2019, I only use this one. If you explore this, for the newer version, they have a share button. They have a share button. And also you can convert your PowerPoint presentation to videos. Okay, this is of print lah. Okay, basically
what you need to know is that for Microsoft PowerPoint 2016 alone, okay, Microsoft PowerPoint 2016 alone ada 34 available tutorials. Meaning, if you want to prepare only one slide, you have 34 tutorials to help you to go through. Okay, and for the tutorials that I shared with you just now, you can actually see it here online. Okay, this is the link. I shared with you the link, and let me show you what the available tutorials. Okay, so these are the available tutorials. So 34 slides altogether. Alright. So knowing your PowerPoint version, I am sorry about the microphone sebab when I tried my webcam dengan microphone tu dia jadi macam intermittent, berdengung. So I switched off the camera. So sekarang ni I am only using my microphone. So next is you need to locate and use tutorials to convert the PowerPoint into interactive modules. Why so? Okay, when you want to make it an interactive module, you need to allow your presentations to respond to users' input. So kalau before this, when we do in our usual practices, we just show our student. Okay, we just show our student our PowerPoint, so they don't have any interaction with it. So now what you need to know is the psychology behind it, how to make them respond. You have a presentation, you post it online, how you want to make sure they respond. So first and foremost, it has to attract them. And then next idea that you need to have in mind is what next after the response. So after the student respond or after your user respond to your PowerPoint, interactive PowerPoint, do you proceed where to next? Next module ke, next slide ke, next what? And then or you just end there, or you want to give them a certificate. And if you give them a certificate, how are you going to do that? Are you going to do it on the module itself ataupun none? Okay, and then followed by, to prepare a module, so the interactive module, and to prepare a module, you need to use one set of PowerPoint presentation. Okay, one set of PowerPoint presentation. So this PowerPoint, you need to have authoring tools in order for you to post it online. So in this course, we are only going to discuss about step 1, converting the PowerPoint to video. We're not going to talk about create project and then after that import and add knowledge, add not to overlays, because that is mostly on the part whereby you want to publish it. So before that, again, as any PowerPoint plan presentations, so you need to have your scenarios. You need to have text for each and every slide, and then you need to record the audio for each slide. It's like narration on the PowerPoint itself. Okay, and then this, if you see, programming instructions for animation. Okay, and then images, you save them or store them in a separate files, and then to record your video. So these two, we are going to focus on these two. Again, I'd like to bring your attention to tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang ada di luar sana, your Microsoft PowerPoint version ada berbeza-beza. So it is impossible for me to do a hands-on with you. Therefore, what I do is I'm going to suggest you tutorials. Okay, I'm going to suggest you tutorials. So if you have if you want to do it, firstly, what you can do is you can go read through these ways to convert, okay, and then you go to PowerPoint inserting video or inserting audio and rehearse and recording your presentation.
Okay, these are the tutorials that you can get. Again, I stress, you have different versions and you need different tools. Contoh, this is a recording audio that you can see, the options on the ribbons, the tabs that you can see when you're using Microsoft PowerPoint 2016 or 13. These are for the less for the PowerPoint for the less version. Okay, dia tak ada control tu, dia tak boleh trim, dia tak boleh nak set the end of your narration time, dia boleh set start saja. There's no setting of the end narration time. So again, therefore it brings us to our fourth, which is identify fundamentals of how and where to present your PowerPoint online. Okay. So to plan where to present and publish online, these are the three things that you need to, the basic three things that we usually do. Distribute via LMS. For the one in Polytechnics, we're using CDOS. Okay, website, convert to SCORM, save as HTML, Flash or both. Now, we need to reduce the PowerPoint presentation. Sebab size dia besar, we have a lot of slides. So how to send that to say 40 students? So some students will access, some students cannot access. So we have to convert that. That's why you need an authoring tools. So dari PowerPoint presentation that you have prepared, you use the authoring tools to minimize the size. And then after that, you published it. So for those in Polytechnic, the best that we have now is CDOS. Sebab yang it's less troublesome, it's user friendly to me lah, to me. So the best way is to publish it, to present it online via CDOS. As for presentation, okay, now we're going on to presentation. You must know that this is the same principle that you adapt for when you have a face-to-face presentation. Okay, PowerPoint itself is a means of communication, right? So what our discussion now is actually because it's during and post-COVID-19 pandemic, whereby we have the new normal. We do not have a face-to-face session. So our PowerPoint representing our ideas. So the presentation platform that we know right now, where we publish our PowerPoint, this is what we use now. We have Webex, Zoom, Google Meet, Kaldunya Hangout, and then Microsoft Teams, Instagram, which is very popular among students at the moment for live Instagram session, Telegram, WhatsApp, and Google Classroom. But out there are many more. There are many more tools that you can use for your presentation. Okay, how about assessment and feedback? Assessment and feedback, it's very subjective actually. To me, it's very subjective. What we are using now is we use email, Google Form, WhatsApp, Telegram, quizzes, and etc. How do we know the students are not going to cheat? How do we know the students are not going to plagiarize? How do we know they're not going to share their answers? Even if you have quizzes online, even you have synchronous assessment, okay, how are you going to determine that they are not going to share the answers via WhatsApp or their mobile phone? Therefore, into assessment online, even if through your presentation, the quality will most likely diminish. We are talking about effective education then. Okay, so the quality will most likely diminish because academicians like you and I, we minimize using Socratic method. We don't have a face-to-face discussion argument with students. They are deprived of that. Okay. So if you want to think about a method for assessment using your PowerPoint, if you want to give it a deep thought, it can be a whole research paper on its own. So over here, there are links for the online tutorial and notes. Okay, the first one, how you convert.
your PowerPoint interactive learning videos. Remember, you need tools, and then how to make interactive PowerPoint slides for e-learning, and how to share your presentation and to publish slides online. And the final aim for today, identify fundamentals of creating effective education slide. And I added there compliant NQA and ETAC needs. So, you talk about effective education. What is effective education? How to make it effective? It is all a process. According to Barry 2010, it's a process. Okay, you remember we have for polytechnics lectures here, we have our PEO, PLO, CLO, and then at the end of the examination you have your PLO and PLO. You need to map all this before even planning your presentation. Furthermore, when you talk about education, the methodology itself is about, according to Albert Einstein, training of the mind. We are not merely showing them the slides, letting them read through. We need to, if possible, we need to train them to think. And for the pedagogical part, students need to do. Okay, I think we are all guilty of this. What we are doing now is bagi slides, bagi PowerPoint presentation in class, students see, we explain, students listen, they take down notes. At the end of the presentation, what we do is we give them a set of questions for them to answer. We also do this the same when we post it online. Students see, read through, give assessment, and then after that, they answer a test at the end of that lesson. So it's a cycle. What they do is they take in and you regurgitate it out. That's it. But that's the learning, is the education effective, is the learning effective. As for psychology, education psychology, every student is, and we have to look at every student as an individual. So, preparing your Microsoft PowerPoint slide, how are you going to cater it individually? Because you do not see the students, you just post it online. So, how are you going to do it individually? For online education, actually, you have to look at it as 2 points. Either it's synchronous, the one on the left, ataupun it's asynchronous. Now, basically what synchronous means is that they learn at the same time. And then after that, the communications happens real time. Masa yang sama. And then possibly dekat sini it's more engaging and more effective. Also, it allows for instant feedback and clarification. It's synchronous, synchronous. So, kita gunakan shared whiteboard, virtual classroom, shared online exams. Okay, synchronous. Same time assessing, synchronous. For asynchronous, what we have over here is they learn at different time. And then there's no communication. Ataupun communication is not live. Student go through at night, mail us, next morning we reply. Okay, asynchronous, different time. Possibly more convenient and flexible. We just prepare, publish it online, students access it according to their convenience, and they work on their own pace. Okay, for asynchronous ni, asynchronous online education ni, dia ada benefit to the students yang they find it difficult to learn when it's in class. Like you know, some students, they like to wake up like 3 a.m. in order for them to do their assignments. Okay, they don't study at 3 p.m. but 8 p.m. So things like that. Okay, it allows students to work on their own pace. So how do you manage this? These are the 3 things. Your learning content management, your knowledge management system, your learning management system, your LMS. Okay, this is where it comes in. So, effective online education, according to Sister Rose, okay, in her study, what are some key attributes of effective online teachers, okay? Your material
Your material cannot be, I speak, you listen. Your material, your PowerPoint content cannot be lecture-based approach. You need to have different activities, different problems, different tasks that you put in the content of your PowerPoint. How are you going to make them engage, take part in that in that task of yours? So maybe make it more attractive. Anyway, PowerPoint is a visual aid, kan? Make it more attractive. Make the scenarios more associated with the student's life. Okay, engage student activities. So the problems, the tasks, the activities is more relevant to the student. And then for when I come across this productive failure, what it means by productive failure, when we give student a task, they do it, and the result is not like our aim. Does this mean that the student failed? Not necessarily, because in the process of them going through it, even though they fail, they might have generated some solutions that they have never thought before. So failing to answer objective might not actually be a failure. And then for effective online education, you need to always facilitate learning process. Okay? You need to always facilitate the learning process. How you go about it is because it's an online lesson, it's an online course, you only have your slide there to represent your ideas and your thoughts. How are you going to make sure that there's a bond? How are you going to make sure that the students can understand you? So how can you make sure that there's a bond? Okay? Doesn't appear. Next one. Let's try again. Cik Fauzi? Cik Fauzi? Yes, sir. Okay, I cannot access the next point. I have one more point. Tolong click the next point tak? Okay, now? Tak ada paparan. Now? Still waiting. Okay, jap, request control. Okay, now? Okay, Okay. alright, thank you. Okay, continue. Okay, so the last point that was suggested for effective online education is provide seamless structure. What do you mean by seamless structure? Meaning you have the course is worked well, so there are the clear expectations of attempting the course. So you have to think through it. You have to think through the presentation, well thought of, but it has to be easy to follow. Okay, macam a lot kan? Yeah, that's why it's not easy to have your PowerPoint presentation that to make it effective. Okay, but anyhow, take a look at this slide. Take a look at this slide. Okay, we always label this as bad and good slides. Okay, the one on the left, what smartphone do you use? And you have all these words and numbers appear, and konon-kononnya a good slide. The one on the right, what smartphone you use, those are their visual. So remember we talked about how to attract the students. Probably you go more on the visual side. And then when you talk about how to make it relevant, the flow, the one on the right, you don't really see the flow. Then the one on the left, you don't really see the flow. The one on the right, you see when it goes from like ages over here, it looks like a timeline kan. So it's sort of like bring their eyes down here to see what it is. No?
even though they do not know that it's not a timeline, it's actually ages. Okay, the visual itself brings the user or student's eye to the slide. So dia mengajukan mata pelajar kita, mata pengguna kita ke mana dia nak tengok. And then by using logos like this. So even this, you know, is an apple. Right? If even the child doesn't know that apple may be an apparatus, which is very unlikely. Okay, and over here, probably is Android. We're talking about adult students, so they can see that this is Android and this is Apple smartphone. Instead of writing down website visitors views on Android smartphone, just simplify it. Okay. But this is what we usually do. We are all guilty at one point or another by preparing a slide like this. Okay, reflection. A good presentation takes time and thought actually, a lot of time and a lot of thought. But then again, design is personalized. I'm not going to go into how to design some more. It's just the thoughts of it, okay? Creating thoughtful presentations that educate and inspire. So on the right, actually, these were my plans for today's presentation. These were my study for today's presentation to our course. So what actually we did was effective education presentation with PowerPoint. What happened today was I shared with you ways to optimize your presentation to convey your ideas effectively to your audience, either student ke, either for training ke, online, using the available PowerPoint versions that you have. Not I have, but the PowerPoint versions that you have. Because all of us might have different PowerPoint versions, hence it is not feasible for me to go through to show you online how it works. But I can tell you where to look for it and what is it that you need to look for it. So it's towards the end, okay, before we go to our question and answer, and also, yeah, I think that sums up. Okay, I hand over to you, Cik Fauzi. Cik Fauzi. Okay, thank you. Your presentation is great. Cik Fauzi, saya dah start control. Okay, sebentar ya. Mungkin Cik Fauzi tu mungkin ada masalah sikit. Yeah, probably. So kalau ada apa-apa soalan, maybe you can ask now while we're waiting for our moderator to be back. Ada soalan dari audience? Cannot hear you. I'm sorry, cannot hear you. Cik Putra, I Okay, cannot. okay, slide nanti kita akan share. Slide akan share. Nanti moderator akan share. Terima kasih. Terima kasih Mario. Okay, sekejap lagi kita ada sesi daripada Encik Fauzi sikit. Encik Fauzi akan sambung sedikit. So sementara tu mana-mana partisipan yang ada soalan boleh.
Okey, Cik Fauzi dah ada. Cik Fauzi boleh sambung sikit dia tentang recorder tu ya. Okey. Okey, minta maaf untuk terkeluar pula macam mana boleh terkeluar. Okey, the great presentation tadi. Terima kasih yang disampaikan oleh Puan Yo. Okey, boleh dengar? Boleh dengar semua? Okey, boleh. Boleh teruskan. Okey, boleh dengar? Okey, Boleh. Tadi banyak dikongsikan tentang terutama di last record tadi ada tentang tip making the effective PowerPoint presentation. Okay, the great presentation for today about missing adalah tentang mic sikit, tak ada masalah lah, tapi the punya presentation are good. Okay, we share a knowledge the whole about PowerPoint version. Okay, about version. Okay, so thanks for presenter. So today we want continue sedikit saja about presentation. Okay, boleh nampak? Boleh dengar? Ya, saya share my desktop. Saya share my desktop. My browser. Okay, I go to browser desktop. Okay. So boleh nampak desktop saya? Boleh nampak? Boleh. Boleh. Teruskan. Ya, so saya go to first kali kita lihat bagaimana penggunaan Microsoft 365. Okay, saya masuk Microsoft 365. Saya loginkan sedikit. So nampak Microsoft 365? So dalam Microsoft 365, ya dengarlah, jelas tak? Jelas suara, tak nampak slide. Nampak slide? Okey, tapi tak jelas. Nampak. My browser nampak browser. Okey, nampak. Slide saya nampak? Nampak Cik Fauzi. Okey, Cik Fauzi teruskan. Sekarang ada ruangan untuk Microsoft 365. Boleh teruskan. Okay, so dalam Microsoft 365 ni, you nampak kita ada have a PowerPoint and then last we have a team kan, yang kita guna sekarang ialah team. So Microsoft 365 kalau kita guna ni, kita kena serentakkan dengan OneDrive lah. OneDrive, dia ada kalau Google kita guna slide dengan Google Drive. So PowerPoint and OneDrive. Kalau tak ada dekat sini, you can use ni Okay, you klik app launcher ni and then use PowerPoint. Same thing lah, sama. So saya klik saja PowerPoint. So nampak ini PowerPoint Microsoft 365. Kalau tuan-tuan berada di luar Politeknik, menggunakan akaun Politeknik, so tuan-tuan boleh guna Microsoft 365 di mana-mana sahaja dan you boleh share a file you. Okay, file dibuat di Politeknik, you guna Microsoft 365 dan you boleh balik di rumah, di tempat lain-lain, boleh menggunakan Microsoft 365. Okay, dengan akaun yang sama. Boleh So saya saya masukkan Microsoft 365, saya guna mulai OneDrive. Okay, kenapa saya guna OneDrive? So you boleh save file dalam OneDrive, sama ada dalam folder atau di luar folder. Ya, so saya guna satu file nama title layout. Okay, saya klik title layout. So ini Microsoft design lah about Microsoft 365. Okay, Microsoft 365. So sebenarnya saya nak kongsi agak banyak jugalah, tapi maybe kita shortcut sikit lah. So maybe kita ada narrative, okay, narrative, digital ink, screenshot, screen recording, record slideshow, and then we have export to video and show. So yang itu yang boleh dilakukan oleh PowerPoint. So yang ini yang PowerPoint yang saya masukkan ialah Microsoft 365. Maybe Microsoft PowerPoint 2016 boleh ataupun boleh upgrade sikit. Now ialah Microsoft PowerPoint 2019. Kalau guna 365, you have used online. Now we have online. So we have bila berada di Microsoft ni, you boleh open in desktop app. So kalau belum install, you boleh download and install. So boleh guna open in desktop app. So dia akan pindahkan OneNote tadi, data dalam OneNote tadi ke desktop Microsoft tadi lah. Boleh ya? Boleh terima Okay, ini slide saya. Okay. So kita nak tengok sikit tentang apa? Ribbon. Something ribbon di sini tak ada. Okay, bila kita boleh simplify ribbon lah. Okay, kalau kita nak simplify ribbon apa jadi? Okay, so simplify ribbon ni kalau dah tak simplify dia akan nampak.
one show sajalah. Okay, dia akan ada one show saja. Kita device balik. Okey. Faham? Okey. Boleh anak siapa? Nak pergi tidur anak siap. Okey. Okey, ini ada kita nak buat dokumen dia auto save ya. We have auto save ni nama Twitter, PowerPoint ni Microsoft 365. So nama akaun saya, Mak Fauzi ni nama akaun saya. So ada perkara yang baru dalam Microsoft 365 ni, ada satu macam mic ni dipanggil dictate. Yang ni saya minta tuan-tuan guna balik try. Yang ni memang baguslah bila tuan-tuan bercakap dia akan record sikit. Okey. So di sini kita nak tengok slideshow. Okey. Slideshow di sini dia boleh rehearsal. Dia tak ada button untuk kita panggil digital in or screenshot, tak ada kan. So kalau tak ada, kita kena guna open in desktop app. So biasanya untuk Microsoft 365 ni just online. So kita untuk create, untuk laksanakan untuk apa, nak produce or nak create, so guna desktop lebih baik lah. Okay, so now saya guna desktop. Dah hilang pula. Sharing semula, Cik Fauzi. Dah hilang? Hilang. Okay, saya guna desktop Ya, dia kalau you share your files from your OneDrive to your presentation, dia akan hilang. So you kena upload sekali lagi. Okay, tak apa. Okay, so boleh dapat? Boleh dapat So ni bentuk design So sekarang ni desainnya dalam bentuk app. Di sini kalau tuan-tuan perasan saya punya app saya dah ada Webex and then Team. Yang ni sebabnya saya dah install. Saya ada plugin Webex Team dengan Webex Meeting. So ada dua lah. Ni sebab saya ada penggunaan tu, so dia boleh plugin. So another plugin ialah tadi ada Puan Yuh ada sebut tentang SCORM. So untuk SCORM tu lebih baik lah kalau kita nak buat quiz, assessment. So kita guna SCORM untuk buat untuk buat SCORM tu kita guna iSpring lah. iSpring. So lebih cantik untuk iSpring. iSpring. Betul, so iSpring. Maybe tuan-tuan pernah guna yang khusus daripada Intan contohnya, khusus daripada EPSA. Dia lebih banyak guna iSpring lah. Okay. So asalnya adalah PowerPoint tapi dibuat nampak cantik macam iSpring. So kita tengok function dia hampir sama, cuma kita ada detect ni, boleh balik try. So yang ini drawing yang biasa digunakan. So sebenarnya PowerPoint ni kita tak boleh guna banyak sangat presentation lah, tapi ada yang dimaklumkan dalam slide pertama oleh Puan Yuh tadi, banyak yang mengukakan tentang efektif. Yang itu patut diguna pakai lah untuk bagaimana kita nak create PowerPoint. Okey Cik Fauzi, sorry. Cik Fauzi, sorry, tekan slideshow jap. Cuba tekan slideshow. Tab slideshow. Ya. Ya, cuba tekan tab slideshow tu sekarang. Okey. So kenapa? Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kat sini kan, kalau tuan-puan nampak kat sini dia ada record slideshow. Nampak tak? Rehearse timings, tekan record slideshow bawah tu. Di bawah di group tab tu. Okey, untuk version 2016 ke bawah, record slideshow ni tidak ada. Cik Fauzi tekan, cuba tekan record slideshow. Okey, tak apa. Okey. Nanti sekejap. Maybe ada satu button yang perlu tuan-tuan masukkan, iaitu dia panggil, okey kejap kita masukkan sikit option. Okey. Kalau bagi yang tak nampak lah. Okey, ada button yang tak ada. Go to option. Okey. Go to customer ribbon. Yang ini yang tuan-tuan perlu masukkan. Maybe version 2016 dah ada. Screenshot tak ada. So go to customer ribbon. Okay. Button saya ulang balik and then all tab. All. Not all tab. All command. So go to all command. So find. Ini saya cari screenshot. Contoh saya cari screenshot. Screenshot or S. Okay. So find this dekat sini and then do add sahaja. Kalau ada lah, kalau version 2016 ada. Okay. Contohnya screen. Okay. Mana screen? SC. Okay, screen recording contohnya.
screen recording, screenshot. Tak ada. So tuan-tuan boleh klik di sini, add di mana tuan-tuan nak add. Okey? Tadi kalau screen recording tak ada. Okey, kita add balik ke dalam bahagian recording. Okey? Just add saja. Okey? Boleh ya? So maybe dalam desktop app pun tak ada. Kalau tak timbul dia punya design tu, bagaimana saya perlu masukkan? Tuan-tuan pergi file, option, go to customize ribbon and then go find, choose command, all command and find apa yang tuan-tuan nak add masuk. Contohnya smart add tak ada ataupun screen recording tadi tak ada. Okey, boleh ya? Dan okey sahaja. So kalau tuan-tuan dah masuk recording, so dia akan ada dalam recording lah. Boleh? Ya. So sekarang ni saya continue, boleh dah tuan-tuan? Yep. Sekarang ni kita boleh buat screenshot. Screenshot adalah picture lah. Contohlah saya buat screenshot. So screen clipping. So saya clip saja semua ni. Okay, nampak? Like snipping tool or print screen lah. Okay, like snipping or print screen. So saya boleh snip sahaja bahagian ini sahaja. Okay, nampak? Okay, ini dipanggil screenshot. Screenshot. Okay, I cut sahaja di sini. Saya go through recording. Sebab ni, kenapa ada recording? Sebab saya dah add dia dalam recording. So, tuan-tuan boleh record dalam maybe slideshow. Okay, boleh. So, sekarang screenshot. Screen recording maybe you nak present dalam bentuk video lah. Okay, screen recording. Saya klik saja screen recording. Saya nak design saya recording dekat bahagian ini saja. Okay. Saya record lah. Okay. Please record. Di atas ni ada button record. I record. Okay. Press 1, 2, 1. So record. Okay. File ni akan direcord. Okay. Boleh. So direcord sekarang ni. Maybe percakapan saya. Maybe Microsoft PowerPoint about tip for making effective PowerPoint presentation. Tip making effective ni we have aid making. Okay. Maybe use contrasting color for text. Okay. Boleh. Saya escape balik. Okay, pause. Saya stop. Okay, and then saya boleh record and then save letak dekat mana-mana tuan yang ni. So saya boleh replay lah. Okay, nampak? Kita dengar je lah. Okay, minta maaf saya mencela sikit. So untuk kalau version 2013, you update dalam version bila version 2006 tu ada update notification, you boleh guna feature yang ini. Ya, boleh. Maybe boleh. So saya lebih banyak menggunakan Microsoft 365 lah sebab kita dah ada Microsoft 365, kita boleh guna add dia. So today we continue lah. Tadi kita dah start dengan screenshot, screen recording dan kita boleh save setiap dalam slide mana yang kita nak letak. Okay, maybe kita nak letak slide ni. So yang ni saya letak satu title content layout yang mesti ada dalam recording lah. So kita buat satu lagi, dipanggil recording. Okay, slideshow. Saya guna slideshow, record slideshow. Okay, yang ni current slide. So kalau start begini maybe a new slide lah, start a slide. So sebelum tu saya nak, kalau tuan-tuan perasan lah, slide saya ni ada picture kat bawah tu kan. Slide saya ada picture. So tuan-tuan tak perlu lagi lah buat guna Panetto ke ataupun guna extra live tambahan. Misalnya OBS, you guna install OBS for live. So you akan menggunakan serentak dengan PowerPoint. So tak perlu. So kalau tuan-tuan ini apa? Ada gambar saya kan? Okey, yang ni saya guna yang ini. Contohnya saya guna yang ni ya. Macam mana saya nak install yang ni? So saya guna saya off dahulu team saya dulu, mic saya ni, kamera, saya guna record slideshow. Okay, saya klik record slideshow. Okay, nampak? Nampak tak gambaran? Boleh ya? So ini gambaran slide yang boleh direcord. Tuan-tuan pernah tak lihat education? So slide education. So tuan-tuan boleh present. How to present dengan misalnya tuan-tuan buat kalau commerce, buat accounting. So tuan-tuan boleh guna pen dia sini ya. Okay, accounting. So boleh buat gunaan accounting. Maybe change the color. Okay, change the color.
Mau highlight. Bila kita nak buat presentation ni, kita kena ada slide. Okey. Ini saya tak record lagi ya. Ini tak record, nak nyatakan saja. Belum record lagi. Okey. Saya guna saya punya, saya minimize sikit gambar ni. Okey. Di sini saya letak gambar. Nampak? Ada gambar saya yang di sebalik tip lansir tu. Okey? Nampak? So gambar saya gambar lansir. So boleh, kalau tak nak mic, yang ni gambar lama lah. Okey, saya guna gambar baru Saya guna gambar baru, okey, ada gambar saya. Saya tengah bercakap. So boleh represent. So kalau tuan-tuan tak ada bahan nak bercakap, maybe kurang mahir in English, tuan-tuan boleh guna notes. Di atas ni ada notes. So klik note ni, tuan-tuan dah set a note apa yang tuan-tuan nak bercakap. Misalnya a tip for making effective content layout for no sentence. What mean no sentence? Stick to 30 PT form or laga. What means 30 for PT? Iaitu huruf, size huruf maksud dia. Use sans serif form. Apa form-form yang tulis? Dia ni kan new set time contoh. Tohama tulis kat sini. Okay? So ini untuk make the text laga lah. Untuk kalau tuan-tuan type kat sini kan. Oh tak boleh type. Okay? Kat atas ni boleh perbesarkan dia punya huruf. Ni note. Yang ni note ni dibuat pada masa slide tadi. So boleh baca saja dekat sini. Okay? Ini untuk present slideshow. So ada satu bila maybe slide you ada error, kita akan guna clear record. You boleh clear all slide yang you guna ataupun clear current slide. Maybe slide ini sahaja yang saya ada error. Mungkin slide yang sebelum ni tak ada error. Ini slide yang mula-mula tak ada error. So saya buat apa? Saya nak mula balik. So saya guna current slide sahaja. Okay? Yang ni setting untuk mikrofon lah. Okay, boleh ya? Okay, saya cuba install. Saya buat record. So klik record. Saya record sekarang. Untuk di slide. So bersedialah untuk record. So 1, 2, 3. Okay, now I start the slide. So presentation 9 tip for making beautiful PowerPoint presentation. Okay. Maybe we has highlight 90, expand and highlight. This is 9. So the best PowerPoint for presentation ialah we have 6 point ataupun 6 kali 6. Maksud dia ada 6 saja point. Okay. So we go to next slide. So we have extra yang kita time tu we have overstyling the text, choose the right image, editing power page image. So saya avoid. Overstyling text ni maybe ialah berkaitan dengan font yang standard kita guna. Bold, kita tak boleh campur dengan bold, kita tak boleh campur dengan italic, kita tak boleh campur dengan ada garis pembawah. Itu maksud avoid styling. So ini saya punya presentation yang direkod. Okay. Okay. Maybe saya nak tulis sedikit. Okay. Okay. So saya nak tulis sikit next slide. Okay, ni next slide and third slide. Okay. Fourth slide. So ini smart art. We use a smart art. Okay, next slide. Tip for making. Okay, tip for making ni saya nak tuliskan word ni 10, 20 and 30. Untuk the best typing we use the pen, marker pen, we have pen, digital pen. You can install and you can use digital pen. So lebih baik lah. Or you can use a touch screen. Okay, touch screen will be very good to present this about slideshow presentation. Okay, what means 10, 20, 30? 10 means ialah yang terbaik lah. The making effective slide ialah 10 means, what means 10? 10 means slide, 10 slide sahaja. What means 20? 20 means 20 minit sahaja. Okay, what means 30? What means 30? Okay, 10 slide, 20 minit, 30? Boleh cari. Ini persoalan kita tunjukkan pada Q&A. So, saya klikkan Q&A. Okay, saya stop slide saya. Okay, dah. Now, saya cuba replay saya punya video tadi. Okay, nampak?
Okey, boleh lihat. Nanti cara nampak. So nampak tak? Gambar kita berada. Apa yang boleh PowerPoint buat? PowerPoint boleh buat. Cik Fauzi, suara yang direkod tadi tak keluar ke? Ya. Maybe kita kena save. Suara yang Cik Fauzi Tadi saya tak rekod save tadi lagi. tak Yang ni kita keluar. nak tunjuk rehearsal. So maybe tak, dekat saya keluar. Dekat saya keluar tadi. Sebab nanti yang ni baru replay. Okey, saya baru replay. So yang ni save. Sekarang dengar tak suara saya? Dengar? Suara saya dengar tak? Dengar. Suara daripada slide. Dengar. Ada dengar. Itu suara di slide lah. Cik Fauzi boleh Okey, ulang balik macam mana kita nak pastikan suara kita tu display balik. Okey, boleh So saya stop. Dia kena save. After that, saya tak save lagi tadi. Okey? Okay, and then saya save lah. Nampak? Ada gambar saya dekat sini kan. Semua yang saya dah conteng Q&A tadi. So kita save lah. Okey? File save. Auto save, kita save lah. Okey. Save ni maybe we have save what? Kita save saja. Dia auto save, kena save dahulu, dia boleh layout lah. Nampak? Setiap kali ni ada layout saya. Boleh layout. So presentation dia tadi boleh buat macam tu lah. Okey, itu yang saya cuba nak kongsikan hari ni lah. Berkaitan dengan slideshow. Tuan-tuan tak perlu menggunakan idea-idea lain. Yang ni very simple lah. Untuk present bagi pelajar kan. Selama ni tuan-tuan bagi slide saja kan. So boleh tuan-tuan record sekali dengan audio. Tapi tuan-tuan kena pastikan setting audio dengan panggil cam tu. Okay. Screen cam tu mesti setting di set dahulu lah. Kalau tak ada tak boleh jugalah. Tapi mesti ada yang itu dulu. So dia akan record. Nampak gambar saya semua dah ada. Setiap slide ni ada percakapan saya lah. Okay. Boleh? And then save and then you can share lah di mana-mana. So dalam ni saya dah share dan boleh share. Okay. Ataupun you boleh terus share saja ke mana tuan-tuan nak share. Kalau kita lihat dari sini kan. OneDrive. Dalam OneDrive saya, kita boleh lihat. Sebenarnya kita boleh lihat siapa yang dah guna pakai. Ini saya seorang je. Kalau nak ikutkan, saya punya slide ni kita boleh kenal pasti siapa yang dah guna. Kita boleh kenal pasti siapa yang mengguna, siapa yang view. Okey? Kita dah boleh kenal pasti dalam OneNote. Boleh ya? So, satu lagi untuk video ni, kita boleh juga, untuk PowerPoint ni, kita boleh juga, saya dah selesaikan digital in, screenshot, screen recording dan record slideshow. Yang ini yang saya buat ni adalah record slideshow. Very simple, record slideshow. Okay ya? Ada pertanyaan untuk record slideshow? Cik Fauzi, Ya saya. saya nak tanya, kalau misalnya kata kita masukkan video ke ataupun video lah biasa kan, video interaktif. Yang tu yang biasa. Yang saya buat tadi biasa. Boleh. Jadi berat ke? Tak ada. Penggunaan masa nak set tu kita guna Microsoft 365 lah sebab account ni ada server dia sendiri, ada lesen dalam Microsoft 365 tu. So maybe masa nak create tu guna desktop app lah. Tak perlulah menggunakan macam saya tadi menggunakan itulah yang saya sebut tadi. Oh, nampak belakang pula. Saya jawab sikit soalan tadi tu. Kalau kita download kan boleh. Tapi kalau katakanlah kita downloadkan tu adalah source daripada YouTube kan, sudah saya YouTube. YouTube tak ada masalah, boleh. Untuk yang ni kita just masukkan link sahaja, tak perlu sebab PowerPoint ni dia dah masuk link terus. Kalau yang Microsoft 365 dekat video button dekat screen tu kita just masuk sahaja. Saya share balik ya. Sorry. Saya share balik. Microsoft 365. Okey, nampak?
Okay, dalam Microsoft File ni kalau you share ni you just video dekat mana you nak letak video, okay, you just letak link sajalah, tak perlu misalnya saya nak insert satu slide, okay, slide and title, okay, maybe saya letak ni picture tak nak, kita ambil to content saja, add, okay, dan content ni dia ada video kan, so kita ambil yang browser ni, kita letak link saja, tak perlu letak ni, dia akan auto generate dengan apa yang kita nak lah. Okay. Contohnya YouTube. Kita ambil YouTube Hari Raya. Contohlah kan. Contoh. Kita ambil just link dia sajalah. Tak perlu ambil terlampau banyak kan. Kita ambil link saja. Link atas ni ke apa pun boleh. Ataupun just ambil share link dulu. Okey. Kita copy saja link ni. Masukkan saja. Okay, tengok apa jadi. Okey, dah masuk. Tu cara masuk video lah. Yang ni very simple. Untuk masuk video ni kan very simple. Bila kita play sekarang memang tak ada lah. Kita replay nanti ada. Kita save, replay tak ada, maybe kita akan replay, maybe kita save and then play. Akan ada lah. Boleh ya? Boleh. Ni nampak? Yang ini yang cantik lah untuk penggunaan ni. Ini dipanggil, kita boleh guna sekali dengan dipanggil digital ink lah. Digital ink. So kat mana nak buat ni? Saya ulang balik, kat mana nak buat? Go to slideshow. Sorry, yang ni dia tak boleh buat. Kita kena open desktop dulu. Okay. Open PowerPoint desktop. Okay. Resume editing here. Okay, nampak? Kat sini. So yang mana? Saya insert gambar ni tak masuk lah sebab tadi tak save. Kalau dia save, dia akan auto masuk kat sini. Okay. Nampak? Dah save. Okay, dah save. Dah masuk. Walaupun saya guna app. Guna app. Tadi guna app. Sekarang, guna online. Microsoft Teams online. And then save, dia dah masuk dalam app Lagu Raya tadi. Okay. So saya ulang balik macam mana nak buat ni. Yang ni tak ada gambar ni. Tak ada saya punya video. Saya off dulu kamera tim saya dulu. Dia tak boleh guna serentak lah. Kita guna slideshow. Okay, sorry, slideshow. Ataupun ada recording sebab saya dah masukkan dua-dua. Okay, klik slideshow ni. Saya nak buat dari begini. No, saya nak buat current slide. So, di current slide saja. Okay. Okay. Okay, dapat. Okay, kita ada pen. Kita ada gambar saya kat bawah ni. Okay, ada gambar saya. Yang ni ada video, ni mic, pastikan mic on. Ni mic off, mic on, kamera. Okay, yang ni gambar. Nak sekali ada video. Kita nak video mean record lah. Okay. So back slide, we have not ni kalau boleh kita nak reply baca. Okay, untuk kita buat penerangan lah. Maybe kita terlupa poin-poin tertentu. Okay, ini nak clear yang lama kita tak nak. Kita boleh clearkan. Yang ni setting lah. Pastikan setting. Mikrofon, okey ke tak? Okey. And then, pen. Okey, baru start. Record. 1, 2, 3, 1. Okey, start. So, boleh start lah. Okey, start. Video ni memang tak ada. Bila kita replay or maybe kita ni akan serentak sekali lah. Okey, 3, 4, 5. Okey. Maybe highlight. Selamat hari raya ni. Kita slide atau padam. Ni padam. Okey Okey, kita stop. Try replay. Kita tengah try play. Video yang YouTube tu tak pusing tak play. Masa view kita kena klik play. Ni kita record saja. Ni replay saja. Okay. Saya replay. Dia akan rentak sendiri. Nampak? Dia ubah slide kan. Dia bila animation, bila kita buat baru dia akan jadi. Okay? Boleh? Okay. Okay. Stop lah kat situ. Dah biar slide kan? Dah biar slide. Okay. Okay ni slide-slide yang very simple slide lah untuk cuba dicontoh. Bagi contoh lah untuk tuan-tuan lihat. Okay. Cik Fauzi? Ya, saya. Boleh explain boleh tak? Saya confuse antara yang desktop app dengan apa?
yang kepada PowerPoint presentation balik tu. Saya tak faham. Tak apa beza dia. Desktop app tu apa ya? Okey, desktop app tu, okey, saya tunjuk desktop app tu maksud dia PC yang ada di laptop kita ataupun di PC kita. Boleh? Faham tak? Okey. PowerPoint yang diinstal dalam desktop. PowerPoint yang diinstal desktop. Okey. Laptop. Kalau saya tak guna yang app, saya guna Microsoft 365. Microsoft 365 tu saya boleh guna dalam telefon. Online. Itu online punya. Ya, yang online punya. Tetapi untuk aktiviti macam tadi recording, so dia tak mampu untuk generate. So kita guna yang app lah. App. Guna app. Lah. Kalau kita tak guna app, kita tak boleh record. Kita tak boleh buat running. Tak boleh running untuk aktiviti tu. Sebab dia tak ada function tertentu. Kalau Office 365 tak boleh lah record semua tu. Ini 365 lah. App tadi, app 365 lah. Faham? Okey, faham. Okey, cuma yang tadi saya guna dalam Microsoft 365 dalam desktop saya, dalam dashboard saya. So kalau untuk auto generate kita guna OneNote. Bila kita guna OneNote, Microsoft dalam app tadi dia akan integrate dengan Microsoft 365 yang tadi lah. So kalau kita buka balik dalam Microsoft 365 akan ada lah apa yang kita record dalam app tadi. So faham. Serentak dengan app. Kalau kita tak guna app tu, dia akan minta you save OneNote ke OneDrive mana-mana lah. You can share mana-mana tu. Ni dia tak perlu minta lah. Dia akan auto save. Boleh? Okey, boleh. Thank you, Cik. Okey. Maaf tak clear. Tak berapa clear. Maaf tuan tak clear. So sebelum tu kita tutup sekejap, nanti kita tengok. So workshop kita dah di penghujung lah. Di penghujung, boleh dapat lah slide kita. So kita berada di penghujung. Sebelum kita teruskan Q&A, kita lihat online workshop ni kita dah tutup. Terima kasih. Kita ada online workshop series. Okay. Boleh lihat kita punya aktiviti tadi. Kita dah recordkan dalam Facebook. Boleh lihat. Tolong like kan dalam Facebook. And then we have kita akan record lah. Recording ni dalam YouTube lah. Dalam YouTube Politeknik Ukuama. And then ni guideline tadi. So ada attendant. Sebelum kita buka pada Q&A, thanks for teknikal kita Cik Jamri dan juga first kali presenter kita Puan Yoh atas tip-tip yang dibagi tahu tentang presentation dan overview all the version and the effective PowerPoint tadi. And then sedikit daripada saya untuk share knowledge tentang Digital In dengan screen recording slide record show lah. Okay? Okay, boleh? Ni saya kongsikan attendant lah bagi borang kehadiran Politeknik Ukuama, boleh scan dan juga borang kehadiran untuk others lah daripada Politeknik lain. So untuk makluman nota tadi boleh tengok dalam YouTube. So attendant ni kita akan share dengan rakan di Politeknik lain. Okay, sebelum kita tutup, kita buka sedikit persoalan lah. Sambil-sambil itu kita buka persoalan. Suara tak clear. Boleh Puan teruskan. Ada persoalan boleh share. Kita share. Hari ni kita share knowledge saja. Sama-sama share knowledge.
Saya kurang jelas ah. Maaf Wan, saya kurang jelas tadi. Suara tak jelas ya, suara. Okey. Okey, boleh unmute bagi yang raise hand and then unmute balik, dah bercakap balik semula. Maaf, suara tak clear, tak jelas. Jelas suara. Kalau dapat chat, kita boleh share chatting. Sesi kita dah selesai. Tadi Puan Yo dah settle dengan sharing knowledge dia. So kita buka dulu kita Q&A kita sedikit sebanyak. Puan Yo pun masih ada, boleh membantu untuk sesi soal jawab. Okey. Bagi attendance telah dikemukakan, siapa yang belum nampak attendance tu saya dah share about note, boleh tengok dia punya QR code tadi. Saya akan share semula lah QR code tadi. Bagi yang terlepas boleh tengok balik QR code for presentation. Okay, any question? Ada persoalan mungkin sikit yang boleh kita bantu, kita share sama-sama knowledge. Mungkin tuan-tuan ada knowledge extra boleh juga share bersama-sama kita pada hari ini ya. Okey, Encik Bozi kita buka Q&A. So Puan Yo, trainer kita ini masih lagi standby, Encik Bozi moderator. So ini adalah kita punya kehadiran untuk QR code, ada dua, satu untuk staff PO dan satu lagi untuk others institution lah. Dan saya akan share, tadi ada minta untuk nota, so saya akan share link untuk nota hari ini. Okey, so boleh ambil yang ni sama ada scan ataupun type je. bit.ly/noteppt. Okay, untuk nota hari ini. Nota yang daripada Puan Yo. Sekejap Okay, so saya bagi masalah boleh scan ataupun ambil address ni. bit.ly/noteppt. Okey, terima kasih Encik Jamri tentang nota tadi. Saya pun dah lupa tentang nota tadi. Okey, ni nota daripada yang series tadi. Boleh type ataupun scan saja QR code tu, bit.ly/noteppt, just type saja, itu kita share nota. Untuk yang presentation tadi kita boleh akan share nanti lah. Okey, boleh tengok kita punya Polytechnic YouTube tadi, ada link YouTube tadi, boleh tengok. Okay, kita masih lagi open untuk Q&A pada presenter kita, Puan Yo. Okay, maybe sebelum kita tunggu soalan, dengar tak? Sorry, dengar tak? Dengar, clear. Suara clear. Sekarang dah clear. Okay, alright. Okay, so maybe sementara menunggu Q&A, actually dalam presentation saya pada hari ini, saya memang menggunakan konsep-konsep effective slides for PowerPoint ya. Contohnya yang pertama sekali, kalau tuan-tuan masih ingat, walaupun banyak slides tapi I try my very best to put satu message, satu slide. Satu message, satu slide. And then kalau ada banyak-banyak, saya avoid guna tab. Kalau perasan dalam slide saya ni dia tak ada bullet point. Kalau perasan kan, dia tak ada bullet point. Okay, kemudian saya tambahkan lagi, saya gunakan kontras. Ya, betul. Saya gunakan background warna hitam dan word saya dalam warna putih. Saya gunakan kontras yang ini.
Kerana kalau saya gunakan white background ataupun pastel background, dia akan jadi stressful pada mata sebab kita gunakan dia online. So it's like night mode, dark mode. So it's more towards that. That's why saya gunakan kontras yang itu. Dan kontras juga kelihatan pada, kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, bila setiap aims yang saya nyatakan, walau ada 5 aims, bila saya masuk saja aims tertentu, saya kontraskan aims yang lain. Saya dimkan aims yang lain. Okay, and then 6 kali 6. Yes, of course, 6 kali 6. Bila kita letakkan anything pada slide, bear in mind 6 objek sahaja. Kalau 6 baris, 6 patah perkataan, 6 objek. Okay, itu maksud 6 kali 6. Anything more than that, audience akan menggunakan lebih banyak masa. Sebenarnya kajian menunjukkan mereka menggunakan 500% more energy to look at anything that's more than 6 objects or 6 points. Alright, simplify. Anything is simplify the slide. Sebab the slides bila kita convert dia kepada online material juga, dia akan nampak sebagaimana yang kita plan untuk each and every slide kita tu. Okay, kalau ada Q&A. Okay. The great sharing. Memang nampak dalam slide tadi, memang hebat. The great slide. So any sharing or question before we have left or leave? Yes, for Cik Fauzi, kita bagi 5 minit lagi kalau ada Q&A. Okay. So sebelum tu saya juga ada share untuk tomorrow we have webinar and online teaching Kisco Webex. Okay. So untuk makluman Webex ni juga kita boleh plug in dalam team dan juga PowerPoint PowerPoint. Macam tadi web app saya juga dah boleh guna direct untuk present dalam direct Webex lah, menggunakan Webex. So jadi for tomorrow kita ada trainer kita next tomorrow ialah Puan Rija binti Ayub. So webinar online untuk Kisco Webex. Boleh join lah tomorrow. Maybe yang ada yang juga tak sempat nak join hari ni dah message saya. So boleh cepat-cepat join. Esok lah, esok jangan hari ni. Esok baru kita buka. Boleh join lah. Bagi yang terlepas attendance, so ni attendance online untuk kehadiran untuk Politeknik Ungku Omar. Berasingan lah dengan kehadiran di luar Politeknik Ungku Omar. Sila klik atau link yang disediakan atau QR code. So ada 2-3 minit lagi untuk Q&A atau siapa-siapa yang maybe nak share knowledge dia tentang PowerPoint. So kita tak banyak sangat, kita just overview and then review about PowerPoint and then sikit tentang MS PowerPoint 365. Okay, untuk kehadiran kita open 15 minit lepas tu kita akan tutup. Okay, terima kasih. Ada soalan Saya kurang jelas, kalau ada nak cakap boleh raise the hand and then Waalaikumsalam. Yang format lama punya PowerPoint tu saya macam ada masalah sikit kan, macam nak ambil data format lama ke PowerPoint format baru.
Format? Untuk convert lah. Format. Point, lama tu. PowerPoint version berapa tu? Yang dulu, yang poli dulu punya version berapa dah yang dulu punya tu? Yang lama punya. Lama, yang baru sikit 2013. Nak convert kan? Yang sebelum kan sekarang ni kita dapat yang baru kan? Yang baru 2016. Yang lama sikit yang 2013, kan? maybe 2013 atau 2010 kan? lah. Maybe 2013. Ada 2012 ada yang lama sikit lagi. Boleh save and then open melalui PowerPoint tu lah. Kita kena convert juga sikit. Baru boleh save lah. Backup and masukkan balik. Kadang dia ada masalah sikit lah nak convert ni kan. Nak convert. Maybe dia boleh on kalau you nak terus pakai Microsoft Online. So save dalam OneDrive and then open saja sharing terus dalam online. Sebab berapa tu saya dah beli yang komputer lama tu yang PO dulunya 500 tu kan. Bila kita nak convert tu dia macam hang aku dengan komputer sekali. Ya, betul. Lebih baru lah baik. Ya, betul cik. Lebih baru. Dia memang kalau kita gunakan version yang sebelum ni dan kalau kita cuba buka ataupun convertkan pada version yang terbaru ni, ada kalanya, bukan selalu ya, ada kalanya dia akan ada glitch kat sana. And then kalau kita berjaya save pun maybe ada paparan yang tidak keluar. Contoh yang paling mudah, bila kita buat animation dengan colours, dia akan bertukar. So kena be careful. Bila dah convert balik tu, check balik, tally balik dengan version yang sebelum ni. So bila kita paparkan sekurang-kurangnya it is as we plan lah. Okay. Tak ada sikit lah nak kena tengok sikit lah kan. Ya betul. Ya, tengok sikit. Okay. Assalamualaikum Cik Fauzi. Ya, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay. Saya nak tanya sikit lah. Ini nak tanya sikit. Yang yang online punya Microsoft PowerPoint tadi, dia boleh di-download untuk simpan untuk secara offline ke dia memang tak boleh? Dia memang dalam tu saja? Boleh Wan. Boleh save. Boleh save simpan untuk kegunaan di luar secara offline boleh lah? Boleh. Lebih baik dulu OneDrive lah. Sebab kalau PC problem masih ada lagi dekat OneDrive tu. Okay. Kalau kita buka Microsoft 365, file tu tak hilang. Okay. Dia ada dah. Okey, kalau saya tengah online dengan pelajar, maksudnya dalam team bercakap macam ni lah. Kemudian kita tekan Microsoft PowerPoint tu, dia mesti automatik lah. Kita tak perlu beritahu kat pelajar apa-apa, minta dia share apa, tak perlu kan? Dia terus nampak. Tak perlu. Dia automatik lah kan? Tapi kena tanya sikit lah. Maybe dia tak nampak lagi. Maybe bandwidth dia rendah. Itu sajalah. Okey, tak apa. Terima kasih. Ya, terima kasih tu. Assalamualaikum Cik Fauzi. Ya, saya. Saya Arifah daripada Politeknik Port Dickson. Terima kasih, selamat datang. Saya nak tanya Microsoft 365 ni boleh download dekat siapa untuk pengguna MacBook, boleh download tak? Untuk MacBook boleh? Untuk Mac boleh? Ke Mac boleh lah. Mac boleh. Okey. Terima kasih. Okay, untuk MacBook, iPad pun boleh download ke iPad. Ada lagi persoalan puan? Doktor, tuan-tuan? Terima kasih daripada luar sama-sama menyertai sharing knowledge kita pada hari ini. Sebelum kita akhiri, sebenarnya kita dah habis online workshop kita hari ini dan boleh ada 15 minit tadi kita bagi masa untuk attendance. So maybe dah tinggal lagi 10 minit untuk attendance. Okay. So kita masih buka sedikit masa untuk Q&A, makin ada sikit persoalan boleh teruskan dengan persoalan-persoalan tuan-tuan ataupun nak sharing knowledge. Puan Yuh masih ada. Cik Fauzi. Ya, saya. Minta show balik QR code. QR code ya. Terima kasih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Encik Fauzi, boleh Ya, saya dapatkan video keseluruhan kursus ni tadi? Ada. InsyaAllah kita akan share, kita akan edit sikit, kita akan share dalam bentuk ni pun ada. Kita akan bentuk ni. Okay. Kita akan letak dalam YouTube link. Boleh ya? Okay, video kita akan edit sekejap lagi dan dalam petang nanti boleh dapatkan daripada YouTube ataupun link tu ada di Facebook e-learning PUO. Oh, okey. Okay, mohon like Okey. pada tadi. Terima Facebook pada tadi. Muka Omar. Para peserta boleh mohon like and follow PUO e-learning Facebook. Okay, Cik Bozi. So kalau tak ada kita boleh tutup kan? Puan Jo. Ya. Okay, terima kasih kepada para peserta kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Terima kasih dulu kepada presenter kita Puan Yo, the great presenter kita bagi tadi hari ini. Okay, terima kasih Cik Jamri juga dan juga tim e-learning PUO dan juga ULPL PUO. Okay, terima kasih semua dan selamat Hari Raya. Okay, jumpa lagi. Okay, thank you. Okay. Okay, bye. Okay, terima kasih. Bye. Dan semua. Assalamualaikum. Salam. Thank you. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Thank you sharing knowledge. Thank you very much. PO terbaik. Okay, thank you. Tim PUO. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Bye-bye. Bye. Selamat Hari Raya. Terima kasih. Sama-sama. Thank you. Terima kasih Tania, PUO. Terima kasih semua. Sama. Terima kasih Puan Doktor Haji Hajah. Selamat Hari Raya. Terima kasih. Sama. Terima kasih PO. Like that thing, I just unmute. You off already. Okay, done.